Kuv ua tso hauv fais na. Peb ua nplej kheev hnub no peb noj ib pluag mov na cov phooj ywg sawv daws na. Tus yawg no yog tus tsum teb nws ua hmo peb noj na. Hmo no mov txuas thaud, ub yuav txom nyem ntsuav Hmoob toj siab, Hmoob toj siab tsis muaj tswv yim, niaj hnub nkav ua nram teb ces ua ua txom nyem, twb yuav puv 100 xyoo lawm thiab lauj. Peb Hmoob ces yeej txawj khwv no. Niaj hnub khwv, xyov li peb hnub twb yuav poob qho lawm. Xav cov sawv daws lam noj ib pluag mov txuas txuas. Khwv khwv los dab tsi tsis tau noj thiab peb. Peb ho sim ib zaug seb. Cov ko nyob tsis tshiab los? Koj tsis tau sim li thiab ka. Kuv tsis tau pom dua li os. Qab os, fa tas ntag os, tseem fa tas Hà Nội. Tshiab li os. Tais no na, cov nyuav tshwm tshiab nej puas tau haus na, nrog peb haus ua ke hmo no na. Tseem ob tug puas los mas ob tug los ob tug tau saj. Cov ko ntshe nyuam qhuav tshwm tsis tau leej twg haus dua li. Lub thaud yeej ntsuab, cov dej yeej ntsuab thiab hos. Cov phooj ywg sawv daws na, tus me tub no nws ceg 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 tawv tau ob peb xyoos tas nws nyuam qhuav mus tom kev tus. Ua ntej mas nws raws cov mas nws hais kab ceg los xwb os. Txom nyem tshaj plaws, nyuam qhuav mus tau kev nyuam qhuav tau zoo hlo na. Cov phooj ywg sawv daws nrog peb haus cov dej ntsuab ntsuab na, cov no mas nws qab heev na. Peb tuam txhij haus ua ke, sawv daws nrog peb haus. Nyob thaj nyob zoo tuam txhij haus ua ke muaj dag muaj zog. Tij laug ua qab. Tuav tsum koj. Teb tes tus nyuam tau nplej thiab nyuam muab nag hmo hab. Me nyuam no mas nws ceg tawv tau rau xya xyoo tas. Ntawm no nws nyuam qhuav mus tau kev na. Muaj 8 xyoo, muaj 8 xyoo, 3 xyoo mam mus kev. Tus me nyuam me me nram no yog ib nkawm na cov phooj ywg sawv daws na. Tus no yog ib nkawm me ntxhais na, tab muaj ib tug mus pw na.